Nang jongsi therak-o pulote kachepatherakreji aphan public athengno amo vangve ason klemnon, public athengno ahutso bebelotnon, slow motion pen damnon lapen push up klemnon. Lalote nang bangjok aphan ta therakrelo, nang confidence do-opo. Arloso akelang me aphan ta chongki haipo. Confidence chepadoji pulote public athengno nane ahutso aphan 30 second aphan ilotnon. Nangkelang atum aphan le patherak memenon. Ne non public athengno slow motion pen dambomlo. Monit atum ke nephan aphu heno si nang-etinlo. Ne kam ke bang nangkelang atum aphansi patherak set nangpo. Ne non kachepatherakreji aphan push up ta klembomlo. Confidence kachepa-ongji aphan. Nephan nangkelang atumsi therak ronglo. Nang methang aphan aina athengno mesen mesen ason chipunon. I love myself. I'm confident. I'm courageous. I'm a risk taker. I can do anything. Nang nang methang aphan kopisi kachipu pu ma, halaso atenglo kemanpo. Lasi mesen mesen ason le chipunon nang methang aphan.